Чайаачы ус Алексей Топоев пос алынҷа хоостирға ӱгренген кізі. Ол хакас чонның хайиин истіп, матырларны пос оңдайлай чайапча. Ол пу кирекнең 10 чыл азыра айғас парир. Пу кӱнге теере 309 пазыл парған. Аның тиріглері ол олаңай гелліг ручка паза тушь. Хоостарның кӧп сабазы графика оңдайынаң толдырылғаннар. Ағаста кирткен тоғыстар иледе. Анда пурунғы хакастарның алыптығ нымахтарының матырлары сомнал парғаннар. Пар алынҷа рамкаға кирілген хоостар. Чайдох ол аймах ниме нооларға хакас хоостарын сал полча. Футболкаларда таңмалар хостирға, пістің тадар чонның, пістің тадар чонның, пістің, име, таңмаларда хайдағ полғабыс, я, кем хайдаң сыххан, хайдаң аалдаң сыххан, фамилияның кем хайдағ парған, вот, ол сӧӧктер таңмалар хостапчам мин. Анда Харға, там, Хызыллар, хырғыстар, анда Хобый родтың, ну, андағ родтарның имелер, тамғалар хостапчам. Хоосчы Алексей Топоев позының чайаачы узын аймах синнердегі марығларда кӧзіткен. Ідӧк пір ле хати таныхтатпаан. Сағамғы туста аның тоғыстарын кізілер тура істін чазирға, пайрамнарға паза даа пасха киректерге хынып чахыпчалар. Амды ол пос чонына чағын полар пӧгіннең позының мастерскойын азып алды. Ол аның тӧреен чирінің сілиин чазаан тағның адынаң Чымыр Хая тіп адал парар. Алтайдаң заказ килген пу июль айда, оларның пайрам полча, эл уғай, ағаа тееннер хостап пирерге, меге эмблема хостап пиргеннер, логотип хостап пирерге тееннер, алтай чон суран піске, меге. Ну вот, андағ сурығлар килче. Хоосчы Алексей Топоев позының узын мынаң даа андар тыдыр пӧгіннең тоғыстарын Хакасиядаң даа тастығ чирлерде иртчеткен кӧзідіглерге сығарча. Анзы ағаа турыстығ паалағ пирче. Че тустың алнында ам даа толдырылбаан сағыстар кӧп.